чтобы немного поделиться и своим опытом, и обсудить те вопросы, которые возникали в течение проведения этой конференции вчера и сегодня. Но я хочу начать с того, Beyan etmek что istiyorum. Родина одна. Ana vatan bu Родину birdir. не выбирают. Ee, ana vatan seçilmez, tercih edilmez. Onun için düşünülür. Сухум превратится во второй Париж, тогда А, мы eğer biz вернемся в Абхазию, я считаю, что это будет просто ошибочно. gerici olamayız. Hataya düşeriz. Что бы ни было. Kim olursa olsun. Наша историческая родина, где бы ни находились, мы должны понимать одно, что она одна у нас, Родина мать. Ülkemiz, ana vatanımız birdir. Bu temel bir prensiptir. Изменить нельзя. Ей Ve onu biz değiştiremeyiz. Ona ihanet edemeyiz. нельзя. И вот прежде чем сделать шаг на свою историческую родину, если мы будем смотреть статистику, какая безработица, какой уровень жизни, Yani hayat standartını görmek zorundayız, işsizliği görmek zorundayız, bazı gerçekleri görmek zorundayız. молодого поколения, Gençlerin pragmatik düşüncelerini ben tasvip ve takdir ediyorum. диаспора, то есть, которая находится здесь, Burada diaspora da önemli rol oynuyor. Kafkas diasporası da aynı şekilde. Bizim iyi niyetimiz var. Yani tarihi ana vatana dönmek için biz de gereken çabaları gösteriyoruz. освоение североамериканских территорий, Bizim Kuzey Amerika topraklarında bir gözümüz yok. то эти территории уже давным-давно освоены. Bu topraklar çoktan artık işleniyor. Oraya yeni insanlar yerleşmiş. Orada da hayvancılık ve tarım işleri var. Orada tarım en yüksek seviyede. Должна быть воля. Burada her şeyden önce irade gerekmektedir. Вернуться на свою историческую родину. Yani bir amacın olması gerekiyor ve bu amaç ana vatanına dönmek olması gerekiyor. Диаспора Кавказа. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti diasporası buna çok önem vermektedir. К 2050 году Турция станет региональной державой. Она и сегодня региональная держава. 2050 yılında Türkiye bölgesel bir güç olacak. O şimdi de bölgesel bir güç. Будет составлять около 150 миллионов человек. Ve 150 milyon olacağını öngörülüyor. Представлять. И Поэтому сегодня небольшая республика Абхазия, которая имеет Bugün küçücük огромный Abhazya потенциал Cumhuriyeti и экономический, çok büyük bir ekonomi potansiyeli ve resursları var, kaynakları var. сравниться с Турецкой Республикой. Yani biz Türkiye ile kendimizi kıyaslamayız. Если мы будем ждать того периода, когда Абхазия станет второй Швейцарией, тогда уже Biz репатриировать, Abhazya'nın İsviçre olmasını bekleyip de sonradan Türkiye'den ana vatana göç etmelerini Поэтому insanların я хочу bekleyemeyiz. просто привести несколько примеров. Bunun için birkaç örnek vermek istiyorum. 25 лет репатриации в Абхазию. 25 yıldır ülkeye geri dönüş. Существование абхазского государства. 25 yıldır bağımsız bir Abhazya'dan bahsediyoruz. 2008 года мы 2008 yılında biz bağımsız ülke olarak tanıtıldık. Признала Российская Федерация, это крупнейшая страна в мире. Abhazya Cumhuriyeti Rusya Federasyonu kabul etti, bağımsızlığını ilan etti. Ve Rusya Federasyonu dünyanın en güçlü ülkelerinden birisi. Абхазия обеспечивается Bugün Abhazya'nın Российской Федерацией. güvenliği, özür dilerim, Rusya Federasyonu tarafından sağlanmaktadır. Гарантирован Bizim garantimiz Rusya Federasyonu'dur. Siz bunu bilin, bunu anlayın. определенные экономические трудности. Tabii ki belli başlı bir takım ekonomi sıkıntılarımız var. Bazı ekonomi siyasi nedenler var. Признанность нашего государства. Bu bizim tarafımız, ülkemizden de, hükümetimiz tarafından da kabul edilmektedir. Rusya tarafından da kabul Но edilmektedir. я уверен, что и эти республики признают независимость. Многие страны проходили через Ben eminim ki birçok ülkeler bizim bağımsızlığımızı tanıyacak, kabul edecek. Bu tarih bunu göstermektedir. люди İnsanlar yaşıyor bu ülkelerde. Başka birçok tanınmamış ülke var fakat orada da insanlar yaşıyor. Aynı olaylar tekrarlanıyor. Yakın bir gelecekte örneğin Sohum kentinde havaalanı faaliyete geçecek, açılacak. Liman aktif hale gelecek. Birkaç şehir daha saydı. Bütün bu konuların üzerinde biz çalışıyoruz. Bu insanlar bütün güçlüklere rağmen, zorluklara rağmen ana vatana dönüyorlarsa biz onları çok takdir ediyoruz. Onlarda bu irade var, onlarda bu hedef var. Bugün bizim parlamentoda milletvekilleri varsa ve onların arasında birçok geri dönüş yapan milletvekili mevcuttur. Birinci Türkiye'den dönen vatandaşlardan birisi milletvekili. İş dünyası hakkında, biznes hakkında şunu söylemek istiyorum. Yani gelen Türkler, Abhazya kökenli Türkler çok büyük başarı gösterebiliyorlar. Biz onları çok takdir ediyoruz. Biz Sovyet insanlar olarak bu iş dünyasına farklı bir görüşle bakıyorduk. Onlar kapitalist ülkede büyüdüğü için, iş dünyasının arasında büyüdüğü için onların çok fazla bakış açısı var. Onlar liberal ekonomik kurallarını, kanunları bizden çok daha iyi bilmektedir ve bizden çok daha başarılılar. Ben şöyle mesela Müslüman dünyasında böyle bir anlayış var. Hani bir gelenek yılda ömrünce bir defa en azından Mekke'yi ziyaret etmek gerekiyor. Bizim temennimiz ömründe bir defa ataların doğduğu topraklara geri dönüp onları da ziyaret etmek. Yani bu Kafkas ruhunu anlamalısınız. Bir takım maddi, manevi değerleri tabii ki konuşuyoruz. Fakat bu insanın bir ruh halidir. Bu bir hayaldir. Arkadaşlar, bizim yönetim sistemimiz, bizim resmi makamlarımız bu konuların üzerinde çok ciddi bir şekilde çalışmaktadır. Şimdi biz kim bizi engelliyor? Neden biz bu ilişkileri, bu bağları kuramıyoruz? Neden farklı müesseselerin, kurumların arasında daha sıkı bir işbirliği yok? Bu federasyonlar biz niye güçlendirmiyoruz? Bu sivil toplum örgütlerini niye güçlendirmeyiz? Bizim elimizden tutan mı var? Bizi engelleyen mi var? Burada arkadaşın birisi böyle toplu halde bir anavatana dönüşten bahsetti. Gerçekçi olmak lazım. Bu realist değil. Yani bu gerçekçi bir yaklaşım değil. Bu imkansız. Açık ve net konuşalım. Her kültür merkezi, her dernek yılda bir defa bir ailenin Kafkas'a gönderilmesi gibi bir planlama yapılıyor. Fakat onu bile realize etmek, gerçekleştirmek zordur. Yani yerel yönetimler Kafkaslar'da, Kabardino-Balkar'da ve Abhazya'da çok pozitif yaklaşıyorlar. Bütün uluslararası haktan geri dönenler anavatana yararlanıyorlar. Fakat her ülkenin kendi kanunları var. Yani ve onların belli bir maddeleri var. Belli bir mutlaka uyulması gereken şartlar var. Onların arasında en önemlisi Rus dilini bilmek. Sizin için bu dil çok zor bir dil. Yani kendi milliyet aidiyetini belirtmek için ona paralel olarak resmi olan Rus dilini bilmeniz gerekiyor. Ha, bizim bütün vatandaşlarımız orada bu dili biliyorlar. Yani bu konunun üzerinde duymamız gerekiyor. Durmamız gerekiyor. Yani insanlara bunu anlatmamız gerekiyor. Siz oraya ana vatanınıza geri dönüş yaparsanız yani Rusça bilmeden siz uyum sağlayamazsınız. Bu tartışılmaz bir gerçektir. Her ne kadar yerel yönetimler, merkezi yönetimler size yardım etmeye çalışsalar da siz iletişimde güçlük çekeceksiniz, mutlu olamayacaksınız. Biz bu dil bariyerini, iletişim sorununu çözdükten sonra daha kolay birbirimizi anlamaya başlayacağız. Daha kolay uyum içinde tüm sorunları çözebileceğiz. Yani bugünkü konferansta bu konuları biz tartışma fırsatı buluyoruz. İçtenlikle dile getiriyoruz. Fakat çözüm üretmemiz gerekiyor, çözüm. Çözüm olmadan hiçbir şey olmaz. Bunun için özellikle net adımlar gerekiyor. Yani bu sloganlarla olmuyor. Bu çalışmakla oluyor. Dün mesela şöyle soruldu. Bugün elimizde ne var? Kafkas Federasyonu. Mesela bugün Kafkas Federasyonu 10 ailenin tüm masraflarını, nakliyat masraflarını, ev eşyalarını taşıyabilecek ve maddi destek verecek kapasiteye sahip mi? Yani onlar tarihi anavatanına dönebilmek için onlara gereken maddi ve manevi desteği verebilecek mi? Bildiğim kadarıyla bütün dünyadaki diasporalar, Çin diaspora, Ermeni, İsrail, Yahudi diasporu onlar Avrupa Birliği nezdinde, Avrupa Birliği mertebesinde ekonomik olarak çok daha güçlüler, çok daha yardım edebiliyorlar. Bunun için birinci sırada özel bir fonların oluşturulması gerekmektedir. Ve bu fonlar gereken çok ciddi bir kontrol altında olup, denetim altında olup amacına uygun bir şekilde kullanmalıdır. Ve bu fondaki biriken paraların uygun şekilde uygun ailelerin desteklemesi için kullanılmalıdır. Biz bunu yapmadan, bu maddi ve manevi desteği sağlamadan böyle nutuklarla ben vatanseverim, ben şöyleyim, ben böyleyim demekle olmaz arkadaşlar. Ben bu konuda saatlerce size konuşabilirim. Fakat benim sizden bir istirhamım var. Bütün bu konulara ciddiyetle eğilelim. Bize ait kısmını biz içten yapıyoruz. Bütün projelere destek vermeye çalışıyoruz. Fakat biz de imkanların dahilinde hareket ediyoruz. Teşekkür ederim. Size en iyi dileklerimle hoşça kalın diyorum. Spasiba. Sayın Başkan, sayın katılımcılar, hepinize saygılarımı sundum. İçe oluyor olmakla birlikte bugünkü hatta dünden başlayalım. Dün Это hocalarımızın щекотливый sunduğu вопрос, который надо sunumlarda смотреть da biraz из daha любых aspектов. İki ayrı şeyi tanımlıyor. Bir tane dönüş 1860'larda başlayan Мы должны подчеркнуть, bir hareketi tanımlıyor. Dönüş hareketi. возвращение на родину начинает 1860 годом. Hem anavatanda hem muhacerette ulusal demokratik mücadelenin Тогда эти были часто социально-демократических процессов для защищения права черкезов. anavatanın dönüşünü Возвращаясь, черкезы, адыгейцы боролись за свою родину, за свою мать-родину. bu bir kavramdır. Это определение, это конкретное понятие, это национальный проблем. İkincisi ise Второе, dün hocalarımızın вчера слышали наши преподаватели из разных университетов, их мнение, становище. dünyada gelişen diaspora kavramının Значит, мы дискутировали о понятии диаспора в мире. kavramdır. Это очень широкое понятие, очень глубокое понятие. Çeşidi ne olursa olsun Все диаспоры, несмотря причины для учреждения эти диаспоры, diasporalar iki ekonomik diasporalar. имеют определение цел, цель, политическая цель, Ana vatanlarıyla и они находятся в узком контакте с мать-родину ilişki geliştirerek и стараются интенсивно развивать двусторонних взаимоотношений. başlık var. O bir tanesi şu veya bu nedenle diasporaya gitmiş kişilerin ve halkların ana vatana dönüş hakkında içermesi gerektiğidir. Значит, и один из самых главных проблем диаспоры – это разрешение проблемы за тех людей, которые хотят возвращаться на родину. Ayrı kavramdır. Biz bunu netleştirmeliyiz. Мы должны знать точно, определить четко определение для диаспоры, возвращение на родину – это Daha sonra bir различных çözüm понятий. anlamında dönüş değil. Bu ikincisi. Diaspora stratejileri açısından bir dönüş çalışması olduğunu düşünüyorum. Значит, должна быть стратегическая цель у диаспоры по отношению работы на этой тему, за репатриацию на родину. Bu konuya hassasiyet gösteriyorlar. Это очень чувствительная тема. Диаспоры очень много выделяют внимания насчет этого. Programları içinde değerlendiriyor. У них есть специальные программы, которые оценивают. Bu konuda, ciddi adımlar attı. У них есть очень серьезные поступки, очень серьезный вклад в развитие этого. Murat Bey buraya geldiğinde, Когда господин Мурат был здесь, şunu söylemek istiyorum, kafede. на Murat кафе, Bey, Murat Kumpil Başkan buraya президент geldiğinde, Мурат Кумпил, когда здесь приезжал, program çerçevesinde geldi. он был в сфере Vardı, diasporayla определенных правительственных рамках, но он встретился со неправительственных организаций, с диаспорой и сделал очень важных, провел очень важных встреч sivil toplum с kuruluşlarının неправительственной организацией, с ассоциацией других организаций. her bir başlıkla ilgili yapılabilecek çalışmalar И была сделана оценка, что сделано и что должно будет сделано в будущее. Bu çerçevede В рамках этого плана bunun bu konferansın sonunda o ana в конце этой конференции мы должны определить наших основных целях, наша основная программа. Надо смотреть на все из политической точки зрения. İkisi birbirine karıştırıldığı zaman zaten KAFFED'in yükümlülükleri artıyor. Значит, здесь KAFFED есть очень большая ответственность, как неправительственная организация. Kitlenin, tabanımızın, halkımızın oluştuğu bir sivil toplum kuruluşu. Значит, KAFFED представляет желание Bir hak olarak малочисленных групп наших граждан, которые являются с происхождения Кавказом и старается разрешить их проблемы. Черкесский национальный проблем должен быть разрешен. Черкезы должны возвратиться на родине, подкрепить свою родину. Есть много людей, которые рассуждают таким способом, группы, организации, которые думают об этом. И вчера я об этом говорил для стратегии диаспоры. Значит, отдает очень важное значение, отдает работу диаспора, как по отношению родине и по отношению институции, которые функционируют на родине. До сих пор мы так слепо, значит, с ошибками и попытками старались что-то сделать. Были работы для улучшения взаимной координации действия, взаимных связей. Я могу дать и много и других таких примеров, но мы должны начать эти стратегических исследования и работы и смотреть только в будущее. Моя функция, кроме кафедры, я думаю, за стратегии в Кавказ, в Абхазии, они должны быть эффективные со своим кадром, со своим персоналом. Можно образовать новых рабочих групп, которые будет работать серьезно над актуальных проблемами. В экономическом аспекте много сферы жизни. У нас есть достаточно образованных кадров, есть очень много образованных, опытных, квалифицированных людей в нашем обществе. Я принимаю право возвращения на родину как всеобщее право, которое принято в мире как международный закон. Начало этого движения было с 1978 года. В Турции были образованы первые черкесских неправительственных организаций. Теперь уже есть новая точка зрения к возвращающимся. Здесь появилась новая доктрина, новое видение, новая концепция. Изменялись политики, мы должны еще раз их ревизировать и усовершенствовать. Это, конечно, есть и в программе кафедра. Значит, предусматривается посещение Фадгеи в конце этого года. В Кабардино-Балкарская республика тоже. Пока мы хотим воспользоваться, наш министр из Абхазии пока здесь гость, с него тоже надо обсудить эти актуальные проблемы. Значит, есть рабочий совет, создан между Турцией и Адыгеей, и Кабардино-Балкарская республика. И наши взаимоотношения должны быть более теплые, более объективные. Мы должны более интенсивно координировать свои действия. Это программа, которая не сделана вчера на сегодня. Это программа, которая будет продолжать в будущее много лет. Я верю, что эта программа идет очень тепло, очень позитивно. И И я вижу, что, значит, на этой конференции мы серьезно поговорили о конференции. И я желаю, чтобы все эти совещания,